Leboile Twasa ba mamedi khotso tebello ke hore batho ba balwang ka magologolo ba tla phutela holong ya baahi ga morwe ka Milsrefir haufi le Siyabuza Mpumalanga bakeng sa tshebeletso ya bofifi ya setho sa palamente Tommy Nkwana ya dilemo tse 52 e ne e boetse le mongodi wa ANC le batweng la Nkangala dilemong tse 13 kaofela o timetse ka Sontaga ka morao kula nako e khutswane modulasetulo wa ANC le batweng la Nkangala Speedy Mashilo ho di beile tjena. Secretary of Nkangala, Jamal Commission of the Poor Region, become the Director in Culture, Sport and Recreation in Kamshanga, and later became the Secretary after our region got disbanded, was appointed as the Premier Art Political Advisor in Mpumalanga. Moetapele wa EFF Julius Malema o entse tlhokomediso ho ba ka taolong hore maipiletso a hore o matlafatswe melao ya ho sebetsana le batho ba ikgapelang mobu ka sheshe ho sebediswang ka dikgoka ho ile ho sebeletsa mokga wa habo. Malema o re diketso tsa dikgoka kgahlano le bahabi ba mobu ile baka hore batho bao ba lelekwe mme ba lelekwe le matsohong a EFF. Malema o lepa hore sepolesa sa Metro se tadimantla ena ya ho ikgapela mobu ka leihlo la hore ke taba ya sepolotiki mme se hana ho nka mehato. Pejana Ramotse wa Tshwane Metro Kgotsientsho Ramokgopa o boletse hore EFF e jala perekano phatlalla Pretoria. Ramokgopa o re masepala enwa o hloka lengolo le akaretsang bohle la taelo ya lekgotla kgahlano le diketso tsena tsa ho ikaba ka mobu. Ka Sontaga EFF province ya Gauteng e phatlaladitse hore ilo gakola lenaneo la yona la ho hapa mobu o sa sebedisweng monongwaha. Harpetela legalize it. Kabinete ya Jamaica e tjhaelletse monwana setshwantsho sa molao se dumellang baahi ho ba le seputolana se senyenyane sa matekwane. Sena se bolela hore lekgetlo la pele naheng ena ho ile ho ba molaong hore marasta a ka tsuba matekwane phatlalatsa. Kendi Sepite wa BBC o tlaleha hore taba ena ha esale e hoela thasello e kgolo ya batshehetsi ba maemo a hodimo ka dilemolemo. The great reggae star Peter Tosh's 1976 song points to just how long the debate in Jamaica has been running over the legalization of marijuana. The plant was first introduced by indentured Indian workers in the 19th century, and it spread wild across the island. The debate on whether to make marijuana legal elsewhere in the region has influenced the discussion in Jamaica. And Jamaicans have seen the profits in Colorado as Americans have flocked there to buy state-licensed marijuana goods. Ditaba tsa hora ya lesome di fella mona mamela tse ding botsekeng ha o tla bopshatile hora ya lesome le motso o mong a Twasa.